Antes de que existiera Tenochtitlan, ya existía una guerra en el cielo. Todo comenzó con Coatlicue, la madre de los dioses. Un día, mientras barría el templo, una bola de plumas cayó del cielo y quedó embarazada. Sus hijos, los 400 del sur y su hija Coyolxauhqui, pensaron que era una deshonra. Decidieron matarla. Subieron armados al cerro de Coatepec. Pero antes de que tocaran a su madre, nació Huitzilopochtli. No nació como bebé. Nació adulto, armado, con la serpiente de fuego, la Xucoatl. En ese instante atacó. Decapitó a Coyolxauhqui y lanzó su cuerpo por el cerro. Luego persiguió a los 400 hermanos hasta destruirlos. Desde entonces, cada amanecer representa esa batalla. El sol, Huitzilopochtli, vence a la luna y a las estrellas. Pero el sol no pelea gratis. Necesita alimento, sangre, corazones. Porque si el sol pierde fuerza, el mundo cae en oscuridad eterna. Para los mexicas, la guerra no era ambición, era una obligación cósmica. Porque cada día el sol tiene que volver a ganar la batalla.